Hi chuirde is Misha Líse agus is even lom ábhar nua chorthú a sean rudaí atá an Somália. In neamh, bheith me tosban tríb céchuir a sean bhríste géine a ús chóirsáil chun Sparán mar seo a chrothú as an Póca Deinime. Gon tunscanibh seo níl de dheartach, zip, gon na glú te, Póca Deinime, Mosúcháin, Gobal eile Deinime, Smachholtaí. Dús rana an bríiste bhhaile de úsad chun de Sparán nó a chorthú. Is fear sean féide a úsad an seo mar go méid tú a bant an Póca chomh, siad an Póca tá amsa. Gon chéad chéim eile be an gona grúte an úsad ab. Cur ceistir gan na fásta cabhar thuirtschut leis a géim seo, cad tú bheith anchormach agus tú a gúsad an glúte. Sulla dusníonn tú bhí cínscúil an zip chomhád leis an Póca. Fáin gon na glúte, chur glú híomh amháin gon zip agus ceangal gon Póca é. An sin den na rud céine an tíomheile. Inis, chur na smachholtaí na gobal éile Deinime. Úsad an glúte ríist chun lúba a chorthú asú agus chuní de ghrámú gon Sparán. Má tú gur de Sparán nó a bhaisiú is féidir glúte a úsad chun Mosúcháin a ghrámúte. Ná den darmad gofuil rá híomh bhí cinnte Mosúcháin a chur chúl agus chun tosa. Nis, tá Sparán Póca Deinime ad le ceangal go de bhríste. Is féidir aon rud a chur seachán agus nachhfuil cuma ó bhhad níos faisianta armanis. Sin a bhaim sin neamh a chuirde go dtí chéad ó eile, slán go fóil.